Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Sikpar ni 9, zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Bomb chuahsualnak in CNA ralkap pathum an nunnak a liam. Khampat khuapi kahdohnak ah CNA ralkap pakhat nunnak a liam. Taningtayi ah kahdohnak voihnih a chuak. Ralhrang paruk an thi. Gangaw peng kahdohnak ah YDF chungtel pariat an nunnak a liam. Pali cu an tlaih hna hnu ah mei in an khangh thah hna. CDM a tuahmi palik Damasus Vung Lam Thang cu Malaysia ah a nunnak a liam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Bomb chuahsualnak in CNA ralkap pathum an nunnak a liam. Chin National Army CNA ralkap in pasalṭha pathum hna cu ralram hmun pakhat ah bomb i chuahsualnak in November ni 7 zan ah an nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak a petu pasalṭha hna cu CNA ralkap Lieutenant Salai Elisma, Salai Ronald le Salai Joshua hna an si tiah theihchih a si. CNA ralkap pathum bomb chuahsualnak in an nunnak a liam timi cu fehter khawh a si ko nain thil sining tu cu fiang tein kan thei kho rih lo. Nunnak liammi pasalṭha hna hi mino deuh an si hna i kahdohnak hmunkip ah an i tel. Bochan awk a tlak ngaingaimi an si hna tiah CNA he naihniam in a ummi pakhat chimnak in theih a si. Khampi kahdohnak ah CNDF ralkap pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu peng Khampat khuapi cu Kachin ralkap KIA tualchung hriamtlai phu hna le ṭangṭi phu hna nih November ni 3 in ni 7 tiang an kah caah an lak khawh i cu kahdohnak chungah Chin National Defense Force CNDF ralkap pakhat nunnak a liam tiah Chin National Organization CNO nih cathanh an chuah. Nunnak liammi Salai Lalpek Thanga cu CNO CNDF nih upatnak kan pek i a tantakmi a chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah an langhter. CNDF ralkap Salai Lalpek Thanga nih a nunnak a pekmi le ruahchannak a ngeihmi hna cu CNO CNDF nih zeitik caan paoh ah kan philh lai lo i sac ralhrang a hram bongh tiang kan doh peng lai tiah nunnak liammi pasalṭha hna le Salai Lalpek Thanga minchal in biakamnak kan tuah tiah an langhter chih. Taningtayi ah kahdohnak voihnih a chuak, ralhrang paruk an thi. Taningtari ramṭhen mipi ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak voihnih a chuak, ralhrang paruk an thi tiah Meh peng Battalion 2 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon khuatit ah a chim. November ni 4 zanlei suimilam 3 le cheu tluk khan Taningtari peng Tingdaw sac ralhrang sakhan ah ralkap thazaang 80 le Mahkhaya 561 he riahcaw chan in a rak kirmi cu Vancoh khuapawng an phak ah mipi ralkap nih suimilam cheu tluk an kah. Ralhrang pakhat a thi, pakhat nih hliam a tuar tiah theih a si. Kahdohnak hi People Defense Army, Myaing Battalion 2 takkhui pakhat le Taningtari People Defense Joint Team hna an si tiah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in November ni 6 zanlei suimilam 12 le cheu tluk khan Taningtari peng Cuaiṭhekung le Kanangkung khua karlak ah sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Ralhrang panga an thi, pali hliam an tuar. Kahdohnak hmun ah hriamngan 60 mm bomb pasarih le MA1 an lak chih tiah theih a si. Kahdohnak hi Meh peng Battalion 2 takkhui pakhat, Taningtari peng PKAFA le Meh peng PAKAF phufonh hna an si tiah an langhter. Sinphiu Hleidawn um sac sakhan kahdohnak ah PDF pali an nunnak a liam. Magway ramṭhen Yesacu peng Sinphiu Hleidawn ah a ummi sac ralhrang gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang thimi le hliampumi an um i PDF in pasalṭha panga an nunnak a liam ve tiah PDF he naihniam in a ummi. thawnglatu pakhat nih People Spring ah a chim. November ni ruk zing suimilam 5 tluk in zing suimilam 9 tluk tiang kahdohnak a chuak i kaphnih karlak kahdohnak cu suimilam 2 le cheu chung hrawng a si tiah tualchung thawnglatu hna nih an chim. Pengkomh battalion hna nih an luhhnawh i kahdohnak caan chungah PDF ralkap in minung pali an nunnak a liam i pakhat nih hliamhma a tuar tiin kan theih. Nunnak liammi PDF ralkap pakhat cu a ruak zong an la kho lo tiah tualchung PDF ralkap pakhat nih a chim. Cu pinah ralbawmtu ah an rak thlahmi sac ralhrang motor pakhat zong bomb in an puahhnawh. Mah kahdohnak kong hi a kaptu PDF phu hna nih thawngfiang thanhnak an tuah rih lo tiah PDF he naihniam in a ummi hna nih People Spring ah an chim. Sangko peng kahdohnak ah YDF chungtel pariat an nunnak a liam. Pali cu an tlaihkhih hna hnu ah mei in an khangh thah hna. Magway ramṭhen Gangaw peng Myaukhinyan Pyusawṭhi khua cu 2023 November ni 7 zing ah Chinland Defense Force KKG le Yaw Defense Force YDF phufonh nih an luhhnawh i lak ding in an kah lio ah YDF chungtel pariat an nunnak a liam i ralhrang nih pali cu an tlaih hna tiah tualchungmi pakhat nih BVJ ah a chim. Tlaihkhih a tongmi YDF ralkap pali hna cu hri in an khih hna i an nunbu Force KKG le Yaw Defense Force YDF phuhnih fonh nih Myaukhinyan Pyusawṭhi khua an luhhnawh. Cu kahdohnak ah minung pariat an nunnak a liam pinah pali an tlaih hna. Ralhrang nih an tlaihmi hna pali cu tung an bunhmi pakhat ah hri in an hren hna i nunnak liammi an hawile ruak pawl cu an zohter hna hnu ah mei in an khangh thah hna. Mah hnu ah Myokhiyang khua Pyusawṭhi pawl cu Lukhi-e inn ah nuamhnak an tuah hna tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Tingzayat penguk zung mipi ralkap nih cunglei rawn hmang in bomb an thlak hnawh. Ralhrang pakhat a thi, pathum hliam an tuar. Saiṭho kahdohnak ah ralhrang pathum an thi. Mon ramkulh Tingzayat peng sac ralhrang penguk zung mipi ralkap nih cunglei rawn hmang in bomb an thlak hnawh. Pakhat a thi, pathum hliam an tuar tiah KNU Brigade pakhat hmunram ah a ummi PDF nih Yangon khuatit ah an chim. November ni 7 zing suimilam hleikhat le cheu tluk khan Mon ramkulh Tengzayat peng sac ralhrang penguk zung cu mipi ralkap nih cunglei rawn hmang in bomb voi hnih an thlak hnawh hna. Pakhat a thi, 10 nih hliam an tuar. Culak ah pathum hi hliamfak ngai in an um tiah theih a si. Tengzayat sac ralhrang penguk zung kan kah i hnu kan kir. Cu hnu tlawmpal ah sac ralhrang nih hriamngan duhduh in an kah caah tualchungmi hliamtuar an um tiah PDF nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in November ni 7 zing suimilam 8:15 tluk khan Mon ramkulh Caiṭho peng Phanlung khua ah aa thupmi sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak a chuak. Ralhrang pathum an thi tiah theihchih a si. MNDAA nih Mongko khua sac sakhanpi an lakchap i an thantar an tar. AA hruainak in Panlong sac sakhan zong an lakchap. Shan ramkulh chaklei hmunram Mongko khua um sac ralhrang sakhanpi cu 2023 November ni 7 chun ah Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA nih an lakchap khawh i Myanmar Tiluk ramri Mongko ramri gate ah MNDAA nih an thantar an tar tiah kan theih. Kum sarih chung a rauh hnu ah Mongko ramri gate ah MNDAA nih an thantar an tar khawh ṭhan cang tiah The Kokant nih a langhter. Atu bantuk in sac ralhrang sakhanpi an lak khawh chap pinah sakhan chungah a ummi tank pakhat tal in hriamthil tam ngai zong an lak chih. Atu dohthlennak caan chungah MNDAA nih sac ralhrang tank pasarih an lak cang tiah a langhter chih. Mongko sac ralhrang sakhanpi he aa naihnak hmun ah a ummi Panlong khua sakhanpi zong Arakan Army AA hruainak in an lak khawh caah sac ralhrang lei strategist pakhat zong a thi i hriamthil tam ngai zong an lak khawh chih tiah The Kokang nih November ni 7 zan ah a langhter. Shan ramkulh chaklei hmunram chung um sac ralhrang sakhan 120 tluk cu tlangṭi phu hna nih an lak khawh cang i Chin khuapi cu Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA nih an humhak cang tiah a langhter chih. KIA le PDF tlangṭi phu hna nih Pinlebu khuapi an lak khawh chap. Sagaing ramṭhen Pinlebu khuapi cu mipi ralkap tlangṭi phu hna nih November ni 7 ah an lak khawh tiah Kachin ram kahdohnak thawnglatu pakhat nih a chim. November ni thum thawk in Sagaing ramṭhen chung um peng tampi ah sac ralhrang sakhan le palik sakhan pawl cu Kachin Independence Army KIA hruaimi Sagaing ramṭhen hriamtlai phu hna nih voikhat ah luhhnawh in an kah hna i Kawlin khuapi le Khampat khuapi cu an lak khawh cang hna caah an humhak cang tiah theih a si. November ni 7 ah Sagaing ramṭhen Pinlebu khuapi cu KIA le PDF hna nih an lak khawh cang tiah Kachin ram kahdohnak thawnglatu nih People's Spring ah a chim. Tualchung mi pakhat zong nih mipi ralkap tlangṭi phu hna nih Pinlebu khuapi cu an humhak khawh cang i caan a rauh hlan ah ṭuanvo ngeitu hna nih thawng an thanh ko lai tiah a chim ve. Pinlebu khuapi ah a ummi sac ralhrang chungtel pawl cu November ni 7 zan ah thantar a raangmi an thlir i hriamnam an chiah tiah People's Spring thawnglatu zong nih a chim ve. Zan ah sac ralhrang pawl nih khuapi chung um hleidonh cungah thantar a raangmi an rak tar. PDF nih mah khuapi cu an lak hnu ah sac ralhrang nih zan suimilam 8 tluk ah cunglei in bomb voihnih tiang a rak thlak tiah a chim chap. Pagu ramṭhen Wo peng sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchung mi pali nunnak a liam, paruk hliam an tuar. Pagu ramṭhen Wo peng sac ralhrang nih hriamngan in an kah caah tualchung mi pali nunnak a liam, paruk hliam an tuar tiah tualchung mi nih Yangon khuatit ah an chim. November ni 7 zanlei suimilam 1:35 tluk khan hmunram kulh Tengzayat khuapi lei hoih in sac ralhrang nih 120 mm hriamngan an kah. Pagu ramṭhen Wo peng Tanocung khua lei ah hriamngan tla in puahkeh caah cycle khaltu le khualtlawng tualchung mi 10 a khenh hna. Culak ah pali an nunnak a liam, paruk hliam an tuar tiah theih a si. Tengzayat zung uk mipi ralkap PDF nih cunglei rawn hmang in an kah hnu ah sac ralhrang nih tinhmi ngei bu tein hriamngan hi an kah tiah PDF mipi ralkap nih an chim. Sac hriamngan kahnak in nunnak liammi hna hi U Caw Mi, U Ko Aung San, U Ko Aung Ko, U Ko Caw Lin hna an si tiah an langhter. Hliamhma a pumi tualchungmi pa panga le nu pakhat hi Mitcaw peng sii-innpi ah an kuat hna tiah theih a si. Monywa khuapi chung Thandaw sang zuri pakhat ruangah inn 31 a kaang. November ni 7 zing suimilam 1 tluk khan Sagaing ramṭhen Monywa khuapi chung Thandaw sang ah zuri pa pakhat nih amah umnak inn a khangh caah inn dang 31 a kangh chih tiah theih a si. Ukala tiah theihmi pa nih zurit bu in amah umnak inn cu a khangh i mei-alh a ṭhawn tuk caah pawngkam inn 31 tiang a kaang. Asinain hliamtuar an um lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Meithattu phu le pawngkam tualchung mipi i bawmchan in zing suimilam 3 tluk ah mei-alh hi an thah khawh. Inn kanghnak a tongmi chungkhar hna cu an chungkhar naihniam sin le phungki inn ah an um tiah theih a si. CDM a tuahmi palik Damasus Vung Lam Thang cu Malaysia ah a nunnak a liam. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Cheras Maluri sang ah November ni 6 zan suimilam 11 hrawng ah Chin miphun a simi CDM palik pakhat cu apartment tangah a ruak in an hmuh tiah theih a si. Nunnak liammi CDM palik Damasus Vung Lam Thang kum 23 cu Chin ramkulh Tidim khuami a si. Kachin ramkulh Phakan khuapi ah palik rian a rak ṭuan i 2021 October 27 ah CDM a tuah. 2022 August 27 ah Malaysia a phan i an nupa karlak ah buaibainak a um hnu in atu bantukin a nunnak a liam hi a si tiah a chungkhat neihniam pakhat nih Zalen ah a chim. Pa Damasus Vung Lam Thang hi a luancia caan tlawmpal lio ah khan a nupi he buainak an ngeih caah an i ṭhen tiah a chim chap. South Korea ram cu ihkhun hmaifa nih a tlakbuat hna. South Korea ram cu hmaifa nih fakpi in a tlakbuat hna caah ṭuanvo ngeitu hna nih a khamnak ding biatak tein an buaipi tiah theih a si. November ninga tiang khan South Korea khuapi Seoul, Busan, Incheon le khuapi hmun dang 17 nak tlawm lo ah hmaifa hi biatak tein an karh tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. Hmaifa hi South Korea chaklei Daegu khuapi sianghleiruun in September thla thawkka khan aa thawkmi a si. Hmaifa a karh ning a ran tuk cang caah South Korea ram tualchung mi cheukhat hna cu mipi umnak hmunhma hi hrial an i zuam hna tiah theih a si. Kum 1960 lio khan rampum in hmaifa hrik zohfelnak le thianhlimnak rak tuah cangmi a si. Sihmanhsehlaw atu hi South Korea ah a thar in aa thawk ṭhan tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih ihkhun hmaifa zohfelnak le thianhlimnak phu an dirh. South Korea hlan ah khan France le Britain ram hi fakpi in hmaifa nih a rak tlakbuat hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.